Ṛebbi ibɛed fell-awen neɣ iqerreb iḍ-agi? Tḥesbem kan d Ṛebbi iweɛṛen yebɣan ad ken-iɛaqeb ass n lḥisab? Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-yessefhem lmaḥibba n Ṛebbi fell-aɣ. Izmer ad iqerreb ɣur-wen s Ṛṛuḥ-is, ad ikkes ddnub-nwen, d lxuf i ken-iɣelben, lejnun i ken-iḍuren, ibɣa ad ken-d-yefk lehna deg wulawen-nwen, ibɣa ad ken-yettwanes. Yenna-d, ul-ik ur issefk ara ad yugad. Tumneḍ s Ṛebbi, amen diɣen yis-i. A leḥbab, win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ur ittneḥcam ara, maɛac ara yili di lweḥc, di lxuf, imi Ssid-is ad yili yid-s i dayem. Di lebda, yumer Ṛebbi ad tili tafat, dɣa tella tafat. Di lebda, Ṛebbi yenna-d ad uqmeɣ argaz. Iḍra akka-agi n yimiren. Imi awal Ṛebbi d lḥi, diɣen yezmer, iqḍeɛ akteṛ n sin n iskin n bu sin imawen, ikeččem armi d afraq n terwiḥt d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Uqbel ay tettwaxleq ddunit merra, awal Ṛebbi yella. Awal-nni d Ɛisa Lmasiḥ, ilan si dayem netta d Ṛebbi. D netta i ixelqen kullec, ulac ayen ur nettwaxleq ara s ufus-is. Deg wawal-nni tella tafat, ittfeǧǧiǧen bunadem merra. D tudert-is i yettaken tafat iceɛcɛen di ṭṭlam, ṭṭlam ur izmir ara ad tt-iɣleb. Awal Ṛebbi yuɣal d lǧetta, iṣubb ɣer ddunit, izdeɣ gar wat ddunit. Yusa-d ɣer ddunit, Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi illa, Sidna Ɛisa. Yiwen wass, akken iṣeḥfeḍ di lǧameɛ, yiwen urgaz iwumi yezdeɣ lǧenn, ibda yettɛeggiḍ fell-as, iqqar-as: "Ruḥ syagi, ur k-neḥwaǧ ara a Ɛisa n Naṣira. Tusiḍ ad aɣ-tessexṣreḍ, ssneɣ-k wi k-ilan, d lqaḍi-s, d Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi." Ɛisa inuɣ-it, yenna-yas i lǧenn: "Susem, ffeɣ deg-s." Lǧenn iserreɛ urgaz-nni ɣef lqaɛa zdat lɣaci, imiren iffeɣ, iǧǧa-t. Ur t-iḍur ara seg teswiɛt-nni. Wid yellan dinna wehmen, steqsan wway gar-asen: "Acu d tazmert, lḥakma i yesɛa urgaz-agi, imi ula d leǧnun ttaɣen-as awal?" Yiwen wass, ɣef lmeɣreb, tekker-d yiwet tbuciḍant tameqqrant di talemmast n lebḥer, anida tella yiwet teflukt ittawin kra irgazen seg yiwen iri ɣer wayeḍ. Iffeɣ-asen leɛqel irgazen-nni, imi ḥesben ad ɣerqen. Ttxemmimen ɣef warraw-nsen deg uxxam, ara yuɣalen d igujilen mi mmuten. Ttxemmimen ɣef tmurt-nsen, anwa ara tt-ikerzen. Mkul yiwen iwqem anezgum ɣef iman-is d wayla-s. Ḥaca yiwen. Netta iṭṭes deg deffir n teflukt, aqerruy-is ɣef tasumta. Ixdem aṭas ass-nni, yeɛya. Iṭṭes ɣef yiwen umzuɣ. Lemwaj yekkaten deg teflukt-nni ur t-sawkin ara. Iceṭṭiḍen-is bezgen merra s waman n lebḥer, lameɛna mazal ur iḥerrik ara. Ma d wid nniḍen yellan di teflukt yid-s, ruḥen ɣur-s, huzen s tayet-is, nnan-as: "A Sidi, ɛni yecqa-yak imi neɣreq, ur nettɛeṭṭil ara nemmet? Kker fell-ak ad aɣ-tselkeḍ." Sidna Ɛisa, win igganen ɣer tura, ikker, yerfed afus-is, iḍelq-it nnig lebḥer. Dɣa iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran: "Thenni, ḥebbes!" Imiren, deg teswiɛt-nni, yers ubeḥri, tella lehna tameqqrant. Iqelleb iman-is ɣer wid yellan yid-s, yenna-yasen: "Acu ɣef tugadem akkenni? Ɛni ur tezmirem ara ad tesɛum laman, ad tetteklem fell-i?" Ikcem-iten lxuf ameqqran, ttmiqqaren wway gar-asen: "Anwa d wa ihi? Imi ttbuɛan-as ula d aḍu d lebḥer." Ttafreɣ deg ddunit-agi am yiwet teflukt ɣef waman. Ɛument fell-as lemwaǧi, irɛeḍ waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqerreɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. D acu d lemwaǧi yekkaten fell-awen iḍ-agi, a leḥbab? Anezgum d leɛtab-nni ilan am waḍu iqwan ibɣan ad ken-iɣleb merra. Ila win yesɛan tazmert ad yeḥkem tazmert n Cciṭan ittnaqlaben ddunit-ik. Tella tazmert deg wawal-is. D netta s iman-is i d-innan mkul tazmert, lḥekma tettunefk-iyi deg igenni f lqaɛa. Win i d-innan akkenni, ittusemma d awal Ṛebbi. Win ilan si lxaliqa n ddunit, win ifehmen lehmum n wat ddunit, imi d-yuɣal d bunadem ula d netta, izdeɣ gar medden. Yeɛteb am akk medden, yeɛya am akk medden, yuɣal immut. Lameɛna Ṛebbi yesseḥya-t-id, ass-agi idder ɣef uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ ɣef wid itteklen fell-as i leslak. Awal-is mačči d awal uxeddaɛ, d awal Ṛebbi, win ur neskiddib ara. Awal-is izmer ad ithenni tabuciṭant i d-ikkren deg wul-ik. Tesɛiḍ awal-is ɣur-k? Tesɛiḍ Inǧil? Ḥassiset i wayen iḍran i yiwen ilemẓi drus ayagi, ibɣan ad ineɣ iman-is, annect i s-tɣelben lehmum-is. Lameɛna yufa awal Ṛebbi, iɣra-t, yufa deg-s lefṛaḥ, ṣṣber, lehna. Yufa deg-s tazmert iɣelben mkul lhemm. Ilemẓi-nni isem-is Fernando, d aṛumi, isɛeddayen service-is d lɛesker n la Légion. Llan wid ara yecfun fell-asen mi llan di tmurt n Leqbayel. Aqcic-nni, mačči drus lbaṭel i yexdem deg ddunit-is. Yiwen wass, inuɣ netta d aɛsekri nniḍen. Winna irẓa-yas umayeg-is. Fernando ikcem ɣer ttbiṭar anida ɣelbent lehmum-is, ibɣa kan ad immet. Akken ibda ad iḥlu cwiya, ikker deg wusu, tfarmliyin sɣimant zdat ṭṭaq anida yezmer ad iẓer ayen yettɛeddayen deg uzniq, ad ikkes lxiq cwiya. Ma d Fernando yettḥebbir deg wul-is amek i yezmer ad yeldi ṭṭaq mebla ma ẓran-t wiyeḍ, ad iḍegger iman-is s wadda, lmut axir n tudert-agi yettidir. Ur yesɛi ara leḥbab, imawlan-is mmuten, ḥala-s i yeqqimen deg ddunit. Yiwen ṣṣbeḥ, akken yettḥebbir ɣef lmut-agi ara yemmet, iɛedda yiwen urgaz ikecmen ɣer ttbiṭar saɛa saɛa ad ineqṣer lɛesker-nni ihelken. Argaz-nni ibedd zdat Fernando, yenna-yas: "Ṣṣbeḥ lxir a gma. Acu k-yuɣen imi tḥezneḍ akka-gni?" Imiren s taḍsa yenna-yas: "Amzun tettheggiḍ ad tḍeggreḍ iman-ik si ṭṭaq." Atan Fernando idduqqes. "A sidi, amek ay tkacfeḍ annect-agi?" "D tidet, telt yyam ayagi ttḥebbireɣ ɣef annect-agi. Dayen, ifukk-iyi lkuraǧ. Ur sɛiɣ la imawlan, la leḥbab. Acu i yellan fell-i di ddunit i wakken ara qqimeɣ deg-s? Axir-iyi ad mmteɣ." Imi ifukk lehdur, argaz ibedden zdat-s, iɛqel amek i yuɣal uqcic-nni. Nexrent wallen-is, iḍɛef, werraɣit, amzun yesɛa lehlak ameqqran. Lameɛna ṭṭbib yenna-yas mačči d lehlak i yehlek. Lameɛna d ixemmimen i t-yerran akkenni, ur yesɛi la lefṛaḥ la lehna. "Fernando," i d-yenṭeq urgaz-nni, "waqila ulac yiwen deg ddunit i izemren ad k-isseḥlu, ad k-ikkes lehlak-agi yellan deg wul-ik. Mačči d ddwa n ṭṭbib ara k-isseḥlun, mačči d lehdur, lameɛna ax, attaya taktabt tamecṭuḥt. Kečč testufaḍ ussan-agi, ɣer-itt, imeslayen yellan deg-s ad uɣalen fell-ak am ddwa, am tafat ara ifeǧǧeǧen ul-ik, ara k-issufɣen ṭṭlam iɣummen ul-ik, armi tebɣiḍ ad temmteḍ." Yerna argaz-nni: "Ssneɣ yiwen i k-iḥemmlen, ibɣan lxir-ik, ibɣan ad k-isseḥlu. Ɣer taktabt-agi, alaxaṭer deg-s ad tfehmeḍ ila win ibɣan ad iqerreb ɣur-k, ad yili d aḥbib-ik." Dɣa iruḥ argaz-nni, iǧǧa Fernando iqqar taktabt-is. Tmen yyam ur d-yuɣal ara ad t-iẓer, lameɛna kul ass iṭaleb-as i Ṛebbi ad issers afus-is n tazmert ɣef uqcic-nni, ad isseḍher iman-is i umeɣbun. Tmen yyam akkin, argaz-nni yufa Fernando yettraǧu-t zdat tewwurt n ttbiṭar. Aqcic-nni ibeddel merra, amek akka? Ɛni d netta, neɣ d gma-s yettemcabin ɣur-s? Isiwel-as i Fernando: "A Fernando, ɛni d kečč? Waqila teḥliḍ. Iyya ɣer texxamt ad nqeṣṣer cwiya d lehna. Tura ḥku-yi ayen iḍran." Imiren yenṭeq-d Fernando: "15 iseggasen ayagi, nekk xedmeɣ di la Légion. Ṭṭixreɣ imi rwiɣ lɛesker, lameɛna ur ufiɣ ara lxedma. Armi d-uɣaleɣ ɣer la Légion tikkelt nniḍen. Imiren, umayen-agi iɛeddan, iɣleb-iyi zzɛaf, nuɣeɣ d yiwen, irẓa-yi umayeg-iw. Mi tkeččmeḍ ddurt iɛeddan, ttheggiɣ iman-iw ad kemmleɣ ddunit-iw. Lehmum-iw ɣelben-iyi." Argaz-nni yenna-yas: "Ih, lameɛna ass-agi tferḥeḍ, acu k-iḍran ddurt-agi imi tbeddleḍ annect-agi?" "Cay, ɣriɣ kan tektabt-nni i d-tefkiḍ. Ulamma ur umineɣ ara s Ṛebbi, ɣriɣ-tt alaxaṭer xaqeɣ. Ur sɛiɣ ara acu ara xedmeɣ s tul n wass. Lameɛna, akken ay bdiɣ ad ɣreɣ deg tektabt, ufiɣ aḥbib-nni ɣef i yi-d-tenniḍ. Ihḍer-iyi s imeslayen i teɣriḍ. Amzun d netta i ibedden zdat-iyi, ikksen lxuf d anezgum akken i qqareɣ imeslayen-is, yerna qebleɣ-t. Qebleɣ-t netta am uḥbib-iw, qebleɣ imeslayen-is amzun llan fell-i kan. Kul ass qqareɣ kra n tektabt-nni, dɣa ttẓallaɣ amzun heddreɣ-as i win iqerben ɣur-i, yeɛni am umdakkel-iw. Tura amzun icerreq-d yiṭij deg wul-iw, lehmum-iw ruḥen. Sidna Ɛisa yellan d awal Ṛebbi, idder ass-agi, d netta i d-yennan mkul tazmert n lḥekma ttunefken-iyi, deg igenni ɣef lqaɛa, s tazmert-is, ibeddel Fernando, yekkes-as ixemmimen n dir d ddnub-is, imi d-iqerreb ɣur-s uqcic-nni s laman, yefka-yas lɛafu, lefṛaḥ d lehna, akken i yebda tikli n lemɛacra yid-s deg ubrid Ṛebbi. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, tettem lqut kul ass i wakken ara tesɛum tazmert d ṣṣeḥḥa. Ma ur tettem ara, tulwam, thelkem. Ur ttut ara belli mkul yiwen yeḥwaǧ mačči kan lqut i lǧetta-s, lameɛna yeḥwaǧ diɣen ayen ara t-isseǧhden i tikli deg ubrid n Ṛebbi. Fernando yufa tazmert d ṣṣeḥḥa deg Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tzemrem ad tafem ula d kunwi akken ara teɣrem Inǧil. Ketbet-aɣ ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg ubrid lbaraka. Ad ken-ceggɛeɣ taktabt deg Inǧil izemren ad yuɣal fell-awen d lmeṣbaḥ i yiḍarren-iw, d tafat deg ubrid-nwen s yisem n Sidna Ɛisa. Zik mi yella deg ddunit, awal n Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad itehni lemwaǧi lebḥer, ad issufeɣ lejnun deg ulawen medden. Awal-is mazal yesɛa tazmert-nni ar ass-agi. Lameɛna acḥal d abrid, d laman i aɣ-ixuṣṣen i wakken ur nxeddem ara deg-neɣ akken ixdem deg ulawen medden n zik. Awal Ṛebbi d lḥi, diɣen yezmer, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Awal Ṛebbi d lmeṣbaḥ iḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw. Bunadem ur ittqewwit ara s weɣrum kan, lameɛna s mkul wawal i d-iffɣen seg uqemmuc Ṛebbi. Aneft-as i Inǧil ad yuɣal fell-awen d tazmert, d tafat, d lqut. Aneft-as i Sidna Ɛisa, awal Ṛebbi yeddren, ad yuɣal diɣen fell-awen d tafat, leslak, d tazmert, ad d-tuɣalem d arraw Ṛebbi s laman n yisem-is.